tajapokuwa chilomba chiviria chamo, lakini sina mnai. Hebu nambirani gani njira hakili? Poreni kwa kuza gafula, msambe gafula ni nariza, mjumbeni uo, jumulezera. Na yuno, jomba yuna mmanya yuno msichana? Jomba mnamanyana. Mnamanyana sada, muda mure sana. Laosi, lakini. Sasa nzimusikira. Ela ochimila. Ngehenza chituirizwe. Kwa sababu chikala vavyazi vamala vakabigwe vigugutani adzukulukuko. Then mukale chichichimila munachusa. Kwa sababu hana chibiga hodi, hana kadzama za mlolongo, hana kadzama za kusira chitseka na kuandikira chitseka na za kuzamali. Mudzizi pangazi. Vivizi vya kuza kauzireto. Si chichacho za kula mhochere. Sababu mkono muka ulambua. Ili mzungu uambale. Ni sawa kamare. Hai.